Diyos maraynal daw po sa Indugabos, mga tugang nyamo ki Kristo. Ngunyan iyo ang ikaduwang Domingo, kan Adbyento. An misa idunudulot para sa tuyang intensyon kan sa tong Santo Papa, asin ang pasasalamat sa pagkakuanin bakuna kontra COVID-19, siring man ang marahay na pagbisa kaini, asin pagkaigwa para sa gabos. Para man sa petisyon kan gabos na nagsisibmagunyan, partikularmente, pasasalamat dulot ni Nini del Rosario asin kan sa iyang pamilya, dulot ni Doti Monte and family, Mr. and Mrs. Elmer Aure, Rosela Flandes, Maricel Arcilla, Mercy Capistrano, Shirley de la Viña, Llantero and Dicena family, Matias family, Mila Rubio, asin pasasalamat man, asin marhay na salud ni Robert Jr. Eipert, asin Lorraine Ivan and family. Para man sa ligtas, asin marhay na salud ni Rosalie Asense, Juliet, Janet Villafuerte, asin kaumayan ni Cynthia Salcedo, dulot kan Villafuerte family. Para man sa kaumayan ni Arnaldo Bunyag, special intention ni Carmen Sandy Arnaldo II, Arnold Curby Bunyag, Maria Pidona, Bel Maria, and Jerome Rodriguez, dulot ni Sis Binang. Para makapasa sa US Navy exam ni Paulo Tableso, asin ni Lorraine del Rosario para sa Teachers Board, dulot ni Nini del Rosario. Para man sa divine intervention as in land dispute sa Salugon Lidong Hibago, dulot ni Nini del Rosario. Para man sa kaumaya ni Noemi Barde, dulot ni Norma Barde. Para sa ligtas, asin marhay na pagbados ni Marian, asin ang gabos na bados na babae, dulot kang Matias family. Special intention ni Mel Ezekiel and Matias and Mel Gabriel, dulot kang Matias family. Proteksyon kang entire family ni Mila Rubio. Para man sa kapahingaluan kang kalag ni Cristina Jose, asin gabos na kalag sa purgatorio, dulot ni Nene del Rosario. Para man sa kalag ni Adelino asin Jesse, asin mga kalag sa purgatorio, dulot ni Sis Doti Monte. Para sa kalag ni Virginia, Manuel Salvador, Jaime, asin Ernie, dulot ni Sis Del Fornoles. Para sa gabos na kalag sa purgatorio, dulot kan Llantero asin Dicena family. Sa panahon niya tuungunyan, halos gabos na gamit gikan sa makabago asin scientificong paagi. Ang tao kun minsan sa buhay niya nasasalaan paglakaw. Dapat na adalan ang padudumanan kan paglakaw, tanganing makaabot sa tamang kaabtan. Kinakaipuhan ang dani na pag-andam sa iyang pag-abot. Ini magigibo sa paagi kan paglinig kan sa tung puso, sa pag-ako sa iya ning udok asin bilog na buot. Magsulsul gabos huli taan kahadian nin Diyos, uyan na sa sato. Ang satuya pong Santa Misa ngunyan, pamamayuhan ni Reverendo Padre Christian Guran, formator kang Holy Rosary Minor Seminary. Matindog na po ang gabos, asin awito niya to ang awit sa pagpuon. Sama
Sa ngaran ka nama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristo, ang kagurang nanta, ang pagkamuot kan Dios, asin pakisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang, ngunyan sa tung susuluan an ikaduang kandila kan koronak kan Adviento. An ikaduang kandila minasimbolo kan dakulang paglaom nagikan sa Dios. An panahon kan Adviento sarong pangapudan sa tugabos na magsiyasat kan sa tung buhay, dara an grasya kan pagpenitensya, na iyo ang tanda kan enot na kandila. Ngunyan, iyaon sa to ang regalo nin paglaom na bunga kan pagpenitensya, asin pagsayo masasadiri. Ang paglaom na ini nagdadara sa tuya pasiring sa dalan nin maninigong pagsabat sa Kristong madatong. Anilaw na ini magdaraman lugod sa to kan paglaom na iyaon kay Jesucristo sa tong kagurangnan. Amen. Mga tugang, ako untan sa tong mga kasalan, tangan magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Gabos po, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan. Asin sa indo mga tugang. Tanagkasala ako ni makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ako. Kaya nangangadji ako kay Santa Maria, danay na Virhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa inyong mga tugang na ako ipaumibi sa kagurang nandang Diyos. Maherak malugod sa tuwan Diyos na makakamhan, asin pakapatawadan sa tong mga kasalan, darhon kita sa buhay na dayang kasagkoran. Amen. Mamibi kita. O Diyos na makakamhan at sinmayarakon, ang mga naghihidali sa pagsabat sa imong aki, day lugod maulang nin anuman ng mga kinakbano na gibo. Alagad ang pakasabot nin langit no nakadunungan, maghimo sa mo na magin katuod niya. Siya na kay bamong nabubuhay, sinagahade, kasarukan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan tataramon. An babasahon ngunyan, sinurat tanganing tawan kusog nin buot, an mga Israelitas na yaon sa Ehipto. An mensahe kan Adviento, iyo ang pagtubod sa maabot na panahon na si Kristo madatong. Kinakaipuhan na ini paghandaan niya to. Himateon niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Baruch. Halea o Jerusalem, ang gubing nin kamunduan, asin kasakitan. Gamita ang kagayunan nagikan sa Diyos, sagpod paman. Ialikboy mo ang katanusan nin Diyos, ikorona mo sa payo ang kaumawan nin sa iyang ngaran na daing katapusan. Ipapahiling nin Diyos sa bilog na kinaban, ang sa imong kamurawayan. Ang ngaran na itataon nin Diyos sa imo, sagkod pa man iyo ini. Katuninungan nin katanusan, kamurawayan nin pagsamba sa Diyos. Bumangon ka, Jerusalem. Tumindog ka sa kaitaasan. Magtingkalag ka sa sirangan, asinhil nga ang sa imong mga kaakian.
nagkakatiripon hali sa sirangan, asin sa sulnupan, huli sa tataramon nin Diyos na banal. Naugma ta sinda nagigirumduman nin Diyos, nabihag sinda kan sa indang mga kaiwal, asin binayaan kaninda. Alagad, ibinalik sinda nin Diyos sa saimo, siring sa mga prinsipe, na ibabalik pano nin kamurawayan. Ang Diyos nagbuot na patagon ang lambang bukid, nahalangkaw asin dagaan ang mga kababaan. Tanganing ang Israel makalakaw na matiwasay sa kamurawayan ng Diyos. Ang mga kadlagan asin mga kahoy na mahamot, madulot nin limpoy sa Israel, huli sa pagbuot ng Diyos. Ang Israel maugmang dinadara ng Diyos sa liwanag nin sa iyang kamurawayan, kaiba saan sa iyang pagkaherak asin katanosan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Ngangalasan ginibo nin kagurangnan, pano kita nin dakulang kaugmahan. Ngangalasan ginibunin kagurangnan, pano kita nin dakulang kaugmahan. Kan ang Siyon ilinigtas nin kagurangnan, ilinigtas hali sa kauripnan, garo sarong pangaturugan, may mga ngisi sa satong mga nguso, may mga awit sa satong mga dila. Ngangalasan ginibunin kagurangnan, pano kita nin dakulang kaugmahan. Kagurangnan, ligtasan kami sa kauripnan, siring sa mga burabod sa alang na daga. Ang mga minasabuag sa luha, maawit mantang minaani sa ugma. Ngangalasan ginibunin kagurangnan, pano kita nin dakulang kaugmahan. Sinda minaluwas, naluwas pano nin mga luha, daraan banhi na isasabuag. Sinda nagbalik pano nin mga awit, daraan sa indang mga inani. Ngangalasan ginibunin kagurangnan, pano kita nin dakulang kaugmahan. Dapat na manodan kan lambang Kristiyano, kung anong dapat inuton kan sarong nagtutubod sa Diyos, asin maging dayupot sa pagsunod sa iyang mga tugon. Hinanyugon po niya to, ani kaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Filipos. Sa gabos na oras, kamu gabos sa kung ipinapamibi. Maugmang ipinapamibi ko kamo, sa kung ginigirimdom ang sa indong tabang, sa pagbalangibog kan marahay na bareta, puon kan enot na aldaw na yan, nadangog nindo. Sagkod ngunyan, aram ko na ang nagpuon kan marahay na gibo diyan sa indo. Iyuman ang matapos kaiyan sa aldaw na dumatong si Kristo Jesus. Aram nin Diyos na kaniguan ang paghidaw ko sa indo. Namungutan ko kamo siring sa pagkamuot ni Kristo sa indo. Ipinapamili ko na ang sa indong pagkaminuot muutan, magliputok na magliputok, magdagdag na magdagdag ang sa indong pagkamidbid, asin pakasabot kung ano ang urog karahay na dapat libuhon. Ini makakatabang sa indo, tanganing kamo maging malinig, asin daing digta, asin maandam kamo para sa aldaw ni Kristo. Pano kan mga bunga nin katanusan, nagginibo na Hesu Kristo sa sato, para sa kamurawayan, asin kaumawan nin Diyos. Tataramon kang kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po ang gabos sa pagrukyaw kan marahay na bareta.
An kagurangnan mapas sa Indo. asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na Ebanghelyo, susog kay San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Ikakaglimang taon kan kada ni Cesar Augusto, gobernador sa Judea, si Poncio Pilato, tetrarka sa Galilea, si Herodes, si Felipe, na sa iyang tugang tetrarka sa Iturea, asin Traconitida, asin si Licinias, tetrarka sa Abilene, si Anas, asin si Caiphas, mga langkaw na padi. Ang Diyos nagtaramkiwan, aki ni Zacarias duman sa lantad. Dangan si Juan naglibot sa bilog na rona ni Jordan, asinan mga kasalan, papatawaron siring sa nasusurat sa libro ni Propeta Isaías. Sarong tingog nagkukuraw sa lantad. Anda manindo andalan para sa kagurangnan, tanosan sa iyang aagihan, lambang kababaan panoon, lambang bulod asin bukid patagon, antiko tanuson, an lubak-lubak saramahon, asin mahihiling ning gabos an kaligtasan nin Dios. Marhay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag umaw sa imo Kristo, matukaw po. Taon-taon, pinupunan niya to ang kalendaryo liturhiko kan simbahan sa Adviento. Asin, ang tema kan Adviento patungkol sa pag-andam. Pag-andam nin hulita, madatong an satong kagurangnan. Iyan ang taon-taon na pinaguhurupan niya to. Yan ang taon-taon na pinaparumdum sa sato. Nan kagurangnan mabalik, kaya kaipuhan tang mag-andam. An pagbalik o an pag-andam na ginigibon niya to, duwang bagay, enot, pag-andam sa pagrumdum, kan enot na pagdatong kan sa tong kagurangnan. Asin pandua, pag-andam sa ikaduwang pagdatong kan sa tong kagurangnan bilang hukom. Ninhulita, siya madatong sa katapusan kan kinaban sa paghukom sa to gabos. Asin huhukuman kita base sa tuyang mga gawi. Kaya kung ini an pinagaandaman niya to, ini an mga bagay na kaipuhan, gibuhon o rumdumon niya to na kaipuhan sa pagbalikan sa tong kagurangnan, andam kita. Bakong material o physical na pag-andam, kundi spiritual na pag-andam. Typical na ginigibo niya to, na kung igwa kitang bisita, naghaandam kita, naguhusay sa harong, inaandam ang sa indang dadagosan, nagaandam ning kakanon. Siring man, kung aram niya to nan sa tong kagurangnan, madatong, kaipuhan, andam kita, spiritual na pag-andam. Mga tugang, pinaparomdom liwat kita ngunyan na pag-andaman ang pagdatong kan sa tong kagurangnan sa paagi kan pagsulsul kan mga pagkakasala niya to, asin pagbakli kan sa tuyang mga salanggawi. Itong mga daing data niya tong pag-uugali, panibaguhon, halion sa tuyang pagkabuhay. An sa tong kagurangnan padagos na nagtataong paglaom sa sato, asin naglalaom sa satong pagbabago, asin pakikipag-ulian sa iya. Ang kagurangnan, day nag-uuntok na naglalaom, asin nagtutubod na mabakli kita kan sa tuyang mga salanggawi. Maot kan sa tong kagurangnan na dumulo kita sa iya, sa pagsulsul kan sa tong mga sala, ini ang pinakamaninigong gawin nin pag-andam sa pagdatong kan sa tong pinaka-importanteng bisita an sa tong kagurangnan. Dahing iba, gawin nin pag-andam. Dahil man madiman sa satuyan kagurangnan na, sa ikadwa kong pagdatong kay puhan,
nakapustura kamo, kaipuhan, may mga kakanon, nagpipiesta, bako man yan an pinagmamaot ning kagurangnan. Maot ning kagurangnan na kung siya magdatong, andam kita na makapagsabi sa iya, kagurangnan, nagbakli ako kan sa kuyang mga salanggawi, asin nakanood akong maggibunin mga karahayan. Iyan an demand o hagad kan sa tong kagurangnan. Sa kapakumbabaan, ako on taan sa tong mga pagkukulang, asin dumulok sa Dios sa paghagad ning kapatawaran. Sabi ko na nga ni ang Diyos, padagos na naglalaom sa satuya, nagahalat sa satuya, na dumulok kita sa paghagad ning tawad sa iya. Haleon ang mga naguulang sa satong dalan pasiring sa Dios. Ano ang mga ulang na ini? Enot, haleon ang satuyang takot. Ang satong kagurangnan mayaman sa pagkamuot, maluya sa pag-anggot. Kung kita dumulok sa iya, mag-ako kan sa tuyang salanggawi, papatawaron niya kita. Day man niya kita papadusahan, day man niya kita papasakitan. Kundi, ang itatao niya sa tuya, kapatawaran. Kung ang sarong taong makuring nagsusulsol, nagdulok sa Diyos sa paghagad tawad, minalumoy ang buot kan sa tong Diyos, ulitan sa ing nahihiling, bakuan sa tong sala, kundi ang sa tong pagtubod. Dahing anuman nakasalan, ang mapantay sa kadakulang pagkamot ng Diyos sa sato. Kaya dawa anong kasalan ta, papatawaron kita kan sa tong Diyos, ninhuli ta, namumutan niya kita. Day kayang pahupaon kan kasalan, ang dakulang pagkamot ng Diyos sa sato. Kaya, ano ang dapat niya itong ikatakot sa pag-atubang sa Diyos? Ano ang dapat niya itong ikatakot sa pag-ahokan sa tuyang mga sala? Kung aram niya to, asinsabot niya to, ng Diyos, papatawaron kita. Pandua, haleon an supog. Ang simbahan bakong simbahan kan mga banal, kundi inisimbahan kan mga parakasala, asin mga naghihinguwang maging banal. Data kaipuhan maging perpekto, tanganin na makisumaro sa simbahan. Dahil kita magsabuot na, bako akong maninigo na maglog sa simbahan, ta ako para kasala. Nasusupog ako kan sa kuyang kasalan. Dahil kitang dapat ikasupog na magdulok sa Diyos sa paghagad tawad. Huli ta ini ang pangapodan sa sato gabos. Naagihan niya to ang dalan nin pagpapabanal. Sabi nga ni kayan, ang mga banal, igwanin nakaagi. Asin ang mga parakasala, igwanin puturo. But sabiwan ng mga banal, naging parte man kan sa indang pagkabuhay ang pagkakasala bago sinda naging banal. Alagad, dahil ninda ikinasupog na sinda nagkasala, kundi nagpakumbabang maghagad tawad. Dahil ninda isinuwayan sa indang sadiri, ninhulita na susupog sinda kan sa indang kasalan, kundi bilog nindang inako na sinda maluya, na sinda para kasala. Kaya sinda napanibago. Kaya sinda naging banal. Asin kita man ang mga parakasala, yaon ang paglaom na maging banal. Siring sa ginibukan mga banal, magpakumbaba man kitang akuon ang satuyang mga sala. Ini an enot na bagay na ginigibo o dapat niya tong gibuhon kung maot niya tong magbakli. Ang pag-ako kan satuyang pagkakasala. Takon sa satuyang sadiri, permitang i-justify na, mayo akong salang ginibo. Mayo akong kasalan. Paano kita mabago? Paano kita makakapagbago? Kundi nga niya to, recognize sa satong sadiri, ang bagay na dapat niya tong bakleon o baguhon. Ang buhay pagpapabanal, daiman nakukuang sararuan sana. Ini nangangaiponin padagos na pagbakli, paurutrong pagkukumpisal, paurutrong paghurup-hurup,
kan mga bagay na dapat daihan. Padagos na pagbalik sa pagkumpisal sa paghagad nin tawad. Daing dapat ikasupog. Taan supog ulang sa pagbabago. Pantulo, haleon an kapaabaw-abawan. Dahil manlugod kita magsabuot na dahil kitang pagkukulang sa Diyos asin sa satong kapwa. Dahil kita magsabi na dahil kitang pagkukulang. Digdi malaog an kahalagahan nin kapakumbabaan asin paghurup-hurup. Na saralo niya tong pagkabuhay, paghurup-hurupan niya to. Sain kita nagkulang. Ano ang dapat niya tong hipnuan? Kunan mga santos ngani na nabuhay, napano nin pagdusay kan sa diri para sa Dios. Nakamate kan dai pagka maninigo. Lugod kita siring maako an satong mga pagkukulang asin pagkakasala. Kunan mga banal nagpakumbaba sa pag-ako kan sa indang kadaihan, kaya sinda naging banal. Iyo manan magiging susi niya to. Kapakumbabaan. Mga tugang, ang mabuhay sa pagkakasala, mabuhay o nabubuhay nagarong preso. Day kaning katalingkasan. Taano, permi kang nauulangon kan sa imong tinatagong kasalan. Day ka makahiro, kan gusto mong gibuho na marhay, ninhulitan na uulang ka kan sa imong kasalan. Asin, ano ang paagi? Tangani na mas maging talingkas kita. Maghagad tawad sa Dios, magbakli. Siring man, mahalagang marhay, napatawadon ang sadiri. Kan sa tuya man na pagkukulang. Kung ang Diyos napapatawad kita, ano taday niya, ikatao ang kapatawaran sa satuman na sa diri. Mga tugang, haleon ang takot na tibaad kita isikwal. Haleon ang supog na tibaad kita paghusgaran. Haleon ang kapaabaw-abawan na iyong nakakapabuta sa sato na day mahiling ang satong mga pagkukulang. Day ta kaipuhan na magpasikat kung kiisay man. Day ta kaipuhan na magpahiling na matibay kita, na marahayon kita, ang pinaghahagad sa tuon ng Diyos, maging totoo kita, maging totoo sa satuyang mga pagkukulang. Ako nan satuyang pagkakasala. Ano man kaiyan, kung may masabihan iba sa sato, basta aram niya to, na ang Diyos nauugma sa sato, ninhulita, naghihingo kitang magpanibago pasiring sa karahayan. Lugod ang Domingong ini, makapag-agyat sa sato na magsulsol asin magbakli, dumulok sa pagkumpisal asin hinguwaon na mabuhay sa kabanalan. Ipahayag niya ito sa tuyang pagtubod. Matindog po ang gabos. Nagtutubod ako sa Diyos sa mang makakamhan, kaglalangkan langit as sindaga. Kang gabos na nahihiling, asin dain nahihiling. Asin sa sarong kagurang na si Kristo, bugtong na aki kan Diyos, asin namon dagikan sa Ama, bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw. Totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos. Ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama, huli sa iya nagkaigwakan gabos, huli sa satong mga tao, asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan, asin nanilaman huli kan Espiritu Santo, ki Birhen Maria, asin nani tao. Ipinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato, nagtio sagkod sa kagadanan, asin ilinubong. Asin kan ikatulong aldaw na buhay liwat, susog sa mga kasuratan. Asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa too kan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay, asin mga gadan. An sa iyang kahadean, daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtauning buhay,
nagikan sa Ama asin sa aki. Siya kaiba kan Ama asin kan aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa paagi nin mga propetas, asin sa saro, banal, katoliko asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasalan, asin nagahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Mantang maludo kitang nagaandam para sa kafestahan kan pagkamundag ni Kristo, may pagsarig tang idulot sa amaan sa tuyang mga pangangaipo. An sa tong simbag sa lambang pag-arang, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga pamayukan simbahan, makasunod na gayo sa linalakawan kan kagurangnan. Ipabibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing sa satuyang pagsilibrar kang Adbyento, makapaumay kan sa tuyang kapaitan asin nakaandam sa to sa pagsabat sa umboy na si Jesus. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing sa mga pamilya na siriblag, huli kanda ipagkasinarabutan, asin kakulangan sa pagtiwala, makamati man kan pagbabago nin pagkaminuruutan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nabibilanggo, mga yaon sa ospital, asin mga nagihelang, mabago sa espiritu ngunya na panahonin pag-andam, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga miyembros kan sa tuyang komunidad na nagtapos na kan gibo ni Kristo digdi sa daga, magkamit kan pagligtas kan Diyos, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Langit no na Ama, giyahan mo kami pasiring sa Pasko kan pagkamundag, na may kusog asin biyaya, tanganing kun dumatong an kagurangnan, maabtan kaming andam na masabay sa iya. Siya na nabubuhay sinag-ahada sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw ko ang gabos para sa liturhiya kan Eucharistia. Matindog po ang gabos. Magpamibi kamo mga tugang, tanganan sa ko asin sa indong atang, maako manlugod kan Dios sa mang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan ang atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyan ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kang bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, namimibi kami, papagkanigwas sa mo an mga pamibi asin atang ngin sa mong kapakumbabaan, asin kon sain mayong maninigo an ano manatabang kan gibong marhay,
Antabayan mo man kami kantabang nin sa imong kapatawaran, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano sa sinakakaligtas. Nadani asin minsan sa magpasalamat kami sa imong kagurangnan, banal nama, Diyos na makakamhan na dayang kasagkoran, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Sa enot na pagdatong sa kapakumbabaan kang inakong laman, inutob niyan katungdan kandaan na patakaran, asin binubuksan para sa mo andalan nin katligtasan na dayang kasagkoran. Tanganing sa ikaduwa niyang pagdatong sa kamarawayan kan sa iyang kamahalan, ikapahiling nagayo an haman niyang gibo, makamtan mi an panuga nangunyan sa pagbantay, pinapangasan ming halaton. Kaya kay bakan mga angeles sa sinarkangeles, kay bakan gabos na trono sa sindamonasyones, asin kay ba kan mga langit no na hukbo, nagaawit kami kanimno kan sa imong kamarawayan, daing tapos na nagsasabi. Maluhod po ang gabos. Kagurangnan ikananggad an banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ning mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak asindugo kan sa mong kagurangnan sa Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagwa siya nin tinapay asin pagpasalamat, binaak ini tinao sa mga disipulos na ansabi, magako kamugabos asin magkakan ka ini, tayo sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuha niya manin kali sa singiraray papasalamat sa imo. Tinao sa mga disipulos na ansabi, magako ka mugabos asin mag-inom ka ini, tainen kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagroromdom kan sa iyang pagkagada asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat a pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nagaarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsaroon kan Espiritu Santo. Giramduma kagurangnanan sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinakban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kay bakan sa mong Papa si Francisco, asin kan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man giramduma sa imong pagkaherak,
Ansa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan, dangan ako asin na sa liwanag kan sa imong lalawgon, kaya raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kay ba ni Santa Maria Virgen na inakan Diyos, ni San Jose sa iyong esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos ng santos, na kay tu pa nakapagayagaya sa imo. Magkanigong magin kay ras kan buhay na din kasagkoran, mag-omaw, magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki imong sa Yesu Kristo. Huli sa iya, sin kay banya, sin sa iya, sa imo Diyos sa mga makakamhan, kasarokan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan na sin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Matindog po ang gabos. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos nun na kaugalian, nangangas kitang magsabi. Patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hare kami pagdarahas sa sugo, kundi agawa kami. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya, mon katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na sa Yesu Kristo. Sa imuan kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurabayan sa mga kapanahonan. Yesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan winawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan tinatao ko sa indo, hare pagilingaan sa mong mga kasalan, kunan pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigwa na siya mapatuninong asin magkabronyog, susog sa imong kabuotan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan danay na mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. magpatinaraoan kamo nin katuninongan.
Maluhod po ang gabos. Uyan kordero kan Dios. Uyan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladanan mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, mauumayan. Mamibi kita. Matindog po ang gabos. Kagurangnan, nagngangayo-ngayo kami. Nakikimaharak sa imo kaming nabasog, kan kakano na banal, tanganing sa paagi kan pakisumaro sa mga misteryong ini. Tukdan mo lugod kaming madunong na magsiyasat kan mga bagay na kinakbanon, asin magdayupot sa mga bagay na langit nun, uli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa pasasalamat. Pasalamatan ta po ang sa tong celebrante ngunyan, si Reverendo Padre Christian Goran. Ang sa tuya pong mas sponsor, Mr. and Mrs. Arnel Rubio and family. Asin ang sa tuyang choir, CRC Youth Choir. Pasalamatan taman po ang nagbasa asin Ministro Laico, asin ang presensya kan Sisters of the Little Mission for the Deaf, asin ang sa indang pag-iriba. Siringman po kamugabos na uyadigdi, salamat po sa pakisumaro nindo. Pasalamatan taman po ang management and kan PBN Broadcasting Network asin Converge
sa padagos na pag-air kan Misa nin Banwaan na madadalan kada alas 6 nin Domingong aga sa PBN Broadcasting Network as in Converge Channel 9. Madadalan man po ang Misa nin Banwaan sa Facebook, live streaming, as in sa YouTube. I-search lang po ang Misa nin Banwaan. Dahil po paglingawan na i-like, as in i-share sa satong mga kabisto, lalo na ang mga nasa ibang lugar o nasyon na dai nakaka-atinder nin Santa Misa. Salamat po. Matindog na po ang gabos para sa pagpangadyi kang Oratio Imperata. Maluhod po. Oratio Imperata. Amang mayarakon, asin mapagmakulog, minadulo kami sa imo sa samong pangangaipo, hinaagad mi sa imo ang pagligtas sa mo, tumang sa pandemya kan COVID-19 na naglalakop ngunyan asin nagdadaranin kagadanan. Hinaagad mi sa imo ngunyan na lingya kami, nin may pagkamot, asin huli kan sa imong nakakaumay na kamot, mapara sa mo ang takot na darakan helang asin kagadanan. May balikan sa mong paglaom, nasin mapakusugan sa mong pagtubod. Pinapamibig niya mo, nagiyahan mo ang mga taong naghihingawa sa paghanap nin bulong asin pag-adal kan paglakop kay ning helang. Nagpapasalamat kami huli kan mga bakunang napagkanigong mahimo. Huli kan sa imong mapag-antabay na mga kamot. Bendisyon yan sa mong mga paghingawa, nagamito nining mga bakuna, tanganing mapundo, ang pandemya sa muyang nasyon. Pinapamibig niya mo ang mga eksperto sa salud, tanganin na sindaman, makatabang nin may maninigong kakayahan asin pagmakulog sa mga mehelang. Orasan sa indahan karahayan sa isip asin sa hawak, kusog sa pagdusay kan sa inang sadiri asin kaligtasan tumang sa kailangan. Pinapamibimimanan mga tinamaan na kanhelang, sindaman lugod maumayang tulos. Ligtasan itong mga nangangataman sa inda, orasan sa mga nagadaan kapayangaloan na daing kasagkoran. Itaw mo sa mga biyaya na maghinguwa para sa karahayan kan gabos, asin sa mga nangangaipo. Lugodan sa mong pagmangno, asin pagmakulog sa lambang saro, maghawas sa mong niya na panahon, nin kasakitan, asin magdarasa mo sa pagbabagong buhay asin kabanalan. Huli kay Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, kay ba mong nabubuhay sinagahade, kasarukan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. O Divino Rostro, Kay Raki kami. Nuestra Señora de Peña Francia, Ipamibi mo kami. San Jose, Ipamibi mo kami. matindog po. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. idukuan mga payo, asin maghagad ng biyaya sa mahal na Diyos. Minatubod ka muna ang akin ng Diyos na kikisumaro sa tuya kay itong panahon. Linalaom nindo ang sayang pagbalik giraray, ang sayang pagdatong magdara sa Indo kan ilaw nin sayang kabanalan asin kaligtas, asin niligtas ka mo, huli kan sayang bendisyon. Bendisyonan ka mo asin ang puno nin kagurangnan. Amen. Parigunon ka mo nin Diyos sa pagtubod, paugmahon sa paglaom, asin dai pagpauntukon sa pagkamot sa gabos na aldaw nin sa inong buhay. Amen. Maugma ka mo naan sa tuyang paratubos na padigdis sa tuya siring sa sarong tao, sa iyang pagbalik sa kamurawayan, balsan niya ka mo nin buhay na dayang kasagkoran. Amen. Asin bendisyonan man lugod ka mo kan Diyos na makakamhan. Anama, asin ang aki, asin Espiritu Santo. Amen. Lakaw ka mo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Diyos maray na banggi po sa inyo, Gabos. Sa